Dari Pak Ustadz ya bedak tiap hari udah habis Ya. udah sempet tak bawa ke Jawa waktu bapak saya sakit ya, ketinggalan kemarin pas lebaran pulang bawa lagi gak ada yang pakai di sana. Marah normal tensinya 140 ya tadi pas ganti sekitar 175/90. Rasa tinggi, tensi tinggi itu kan mata keluar terus perih.
Salman tadi ya. Oh, ya. Wah, lagi kering Mas Salman, saya nggak kemana-mana. Kan berobat yuk di dokter di BPJS Jalan Kang Asem itu. Nah, ya Kang. Kemarin yang minta obat buat Indomaret pulang ke Jawa Pak. Yang mana? Yang saya cek rumah Pak Ustadz. Oh iya. Yang orang Jawa, anaknya saya titipin ke adiknya istri, masuk perwira polisi. Tadinya udah gagal, Tamtama gagal, Bintara gagal. Dia nekat kuliah S1 Ijani. Karena bagiannya mungkin dari Gusti Allah. Tamtama nggak terima, Bintara nggak terima, keterima SIPSS Sarjana Perwira. Jadi bukan akpol, sama lulusan itu pendidikan Letnan 2 juga. Ini dari sarjana, dari dokter, kayak gitu. Dia dari IT, komputer, ranking 2 se-Indonesia anaknya teh. Yang kemarin itu lagi pulang ke Jawa. Si Agus anaknya tadinya mau daftar, mau dititipin, atau anaknya pengen kuliah dulu, ya udah ya kuliah dulu katanya. Terserah aja. Kita hanya sama temen ya nolong aja.